Ako meron. Ako Ay. meron yung tabingi. Ay, sorry. Mayan. B? There they are. Pwede Phoenix flash. Nila. Enemy spotted B. Stay down. In low. One 59 enemy Sova, remaining. 59 Sova. Yikes. That sucks. Spike spotted. We are men. Even with numbers, Fire. anything can still Ano happen. yung kinakanta? Di mo alam yun? Ano? Gago. Di mo ata to ano eh. Bata ka pa ata eh. No, ano yan? Panahon namin yun eh. Nagbubuhat-buhat siya, gago. Ay, titibo-tibuan dyan. Gago. Gaga. Nadink Ay, na ako. meron here, meron Enemy here. killed. Enemy tagged. Ayun, ako, gago. Reloading. Still in sight. Malayo eh. Lugi ako. Naka-sheriff. Reloading. Gago, meron pa dito. Healing. Ay, may baril na, may baril na. May baril na. One enemy remaining. Here. May bulldog dito, guys. Ay na. Gago ka. Gulat mo ko. There you are. Shit. Ay, may bulldog dito ah. Watch them run when lit by my sword. Kaya naman ako na, ano? That's Hindi when yan. we strike. There. Kapayo lang no? Ano yan? Pwede ko share. Goods lang. Sige lang. Grabe naman yan. Thanks. Sir. Investment. Sir. No prisoners. Dito, ay gago. Dito. Sorry. Enemy spotted. Wait lang, Resi. Uy, gago. Wow, pumasok sila sa smoke. Papunta mid. Eh, gago pa niya alam. Low. 140 chamber. 140 chamber. Cheating. Cheating. Last player standing. Patay. Kaya bibilihin ko Lamzu ngayon na. Right here, right now. Ay, dalawa sana yung bibili ni Resi, tigisa kami. I hate to say it, but Tara, probably sayes. best to play as a Vince, team. tara. So, what's the plan? Resi, pwede pa smoke nga sila, ano, sa A-main. Smoke to? Medyo malalim. Okay. Putang. Teka lang, Game. Ah? Teka lang. Yan na. Okay na Grabe yan. yung buko. Ah, sorry. Tinanong ko, okay. Okay ka. Game. Yan ba? Oh, hindi. Ah. Footstep. Shit, B. Shit, bro. Mid. Wait lang. Diyan, Resi, check ko. Ay, gago, nakasmoke pala. Yung mga smoke dito. I swear, pwede sila. Meron. 120. Chamber. Droning here. Sa 3. Ay, sa Kabi. Hold mo nga mid ko yun. Hindi ko... Binitawan ko mid mo. Enemy spotted B. Yeah. Blinded ako. Putang ina na. Blinded ako. Lane. Last player standing. Spike planted. Sa Pito. Cover going out. One enemy remaining. I knew it. Okay.
Hindi ako nagsabi na everything. Man, Alam ko na eh. what the Alam ko na eh. fuck? Clutch. That was Hindi fun. kasi pag nagbebet ako kay Reggie, dapat negative eh. Sakit. Okay, Omen, you want that. Para maklat, para hindi maklat. Ganon, ganon, gago, ganon. Yeah, fuck. Ah, wala palang Fuck. pera, gago. Okay lang. Pwede ka na dropan, Bulldog, bro. Ah, okay. Drop. Thanks. Reloading. Ah, sapa. Reggie, tara, Reggie. Pa-smoke sila, ano. Hindi pa. You want to play? Let's play. Yan ba? Pwede may... Dami, gago. Ang dami, tatlo. Spike Spike down mid. Gago, Prince, meron pala. BMA, main. Nice. Check down. Ah. 70, Sova, 70. Ayun, siya, kabi. One enemy remaining. Kabi ka, ano, Spike mid, down 70. A. Parang di bronze, no? Hindi talaga, gago. 70 yan. Pwede flank, bro. Ah, baka magano ah. Nawawala siya. Do not fight. Diamond. Nireport ko na. Nireport ko na. Continue on our path. It is righteous. Murphine. Dito. Chong ka lang yun. Naku. Di na yun mauulit. Tignan mo. Ayaw, ano Yun yung mga naririnig ko Ayaw yan na. marinig. Humble, eh, gago. Sabihin mo lang, basura sila. Yun Ay, lang yun. tara, isa pa A. Good work. Don't All screw chat it mo up. mamaya. Passive na ako, gago. Kaya hindi ko matapos yung pagkain ko. Putang ina. Nako! Sayang, gago. Wala na. Wala nga. Kung ako Wag nandun, i-win. ubos sana. Meron na wine. Prince, ba mag-draw na? Mo yun. Oh, ano? Barrier created. Huwag ba sirahin yun, bro? Tagi. Yun, no? All chat man na, basura. Shadows traveling. Naubos ko isang tab ng ice cream. There they are. Ayun na, What gago. the fuck? Ang ilan dun na. Dito ako sa'yo sa ice. Dito na. Ay, puta! Ang swerte! Saan yun? Ult is ready. Meron na, Amy. Spike down A. Wala. 120 Sova. 30 seconds left. Shadows traveling. Main. May flash ah, bro. 1 main. 1-3. My ultimate. One Okay. enemy remaining. Side. Here. Itong yun, swerte ko. My nightmare. My ultimate is ready. The Ano naman kailangan ng Willis? Don't worry. Bakit mo? You get used to it. Gago. Thanks. Need a drop. Tangin na eh. Need a Lagi drop. ka- Ginagan ni Kuya sa si Kuya Prince. Tapos biglang, walang pasira drone, bro. Fuck. Kaya, ayaw lang. Lah, Gago, ayaw din. gago ayaw nga. Fuck. Joke's over! You're dead! Ipaplant niyo mo. Pasokin mo, bro. Pasokin mo. May flash ako kay Saez. Labas ka. Nawala na May doon pa tago ako. May doon pa ako. Size. Still inside. May doon ako. Chill, daddy. One Chill, daddy. enemy remaining.
Yo, yo, yo. Chill daddy, chill daddy. Ano? Which main, bro? Butang ina, 1v1! Ay, soul! I'm still hungry. Nice sa ulti. Pukin. Gago. Ayaw ka na drapan, winol ka pa. Gago. Hindi. Benta. Goofy. Tatawa. Ang ina naman. Ah. Sige, push mo sa akin. Sige. Sige. Swak ka ulit kayo sa Gago pa. Don't resist. Cutting their vision. Swak ka Evan. Pinako ko yun lang. Timo sa taas, oh. Spike Tumingin down sa mid. start. Wait lang, chill daddy. Ay, yo. I think you're... Ay! Putang ina! Oh my Puro God. likod! Punta ka pa rin sa akin. Sige. Putang ina, 120 chamber, For you. 74 omen. Okay na yun. Eh, may rest pa pala. May rest dito. Pili ka na lang. Pero ayaw. Ay, dyan. Kahit i-beat mo lang, oh. Last player standing. Oh! Dalawang mid. 3 mid. Kaya mo Mid. Cutting their Let's go, quit! Nice one, pre. Ano masabi mo kayo sa akin? Stay alive. I want their life, not yours. Pero puro sa likod, gago. Tinitira nila ako lahat sa likod eh. Okay. Sobrang malas ko, gago. Yun na. Hindi ako na mag-push. Sa ice. Ay. Pakain na ako, gago. Huwag na. Ano kinakaya mo na ngayon? Tapos mo ng ice cream. Bawal nga ako. Wal mo. Mas pa to. Set na blind pa. Hey. Hey. On top, bro. May nasa taas ng box, ah. Spike planted. Take flight. Last player bro. standing. Okay lang. Isang heaven. Uy. Nagamit na kay kuya. Yung seryoso na, putang na. Wala maril. Ayan na ulit. Puging ina daw. Di ba pala seryoso, gag? Wala maril. May nice ka naman. Honors na lang. Sige, yan. Sobrang daga kasi, tangina. Nakakainis. Ako nga dyan, lagi na mamatay dyan eh. Diba, pag namatay itong dalawa, puging ina Ay, naman. gago, mali. Dito. Bisok ko. Oh, grabe naman ang bilis. Reloading. Last player standing. Tangina. Legit ko yun lang lahat, boy. Kukunin ko yung luma mong account. Sayang. Grabe. The Pero enemy ito na lang tayo. ipas nyo. composed. Kayo size at kaya friend. Kayo na dito, Ming. Kayo na yan. Ako dyan. Sige, push. Recon ko. Dito naman ako sa mid. Save. Diba, Kung, sige. kung kaya nyo mag-half-buy lang kayo. So, Tara, game. Ay, gago. Gusto ko mag-OP Really ka kasi. Feel ko kailangan ng OP. Walmay. Dito. Fuck, nag-B. Hindi gagana yung ultimate strat namin. Fuck, bro, wala. Ina naman. Ako buto. Gago kami dito. Ito, best. Sheriff, gago. Tangina Ito. mo. Tulungan ko kayo, guys. Tangina na ka-sheriff, gago. Out. Wala dito, Dala, gago. gago, di siya tuloy. No, go naman. Laro pa dito.
Dito, Zay. Scatter. Gago. Joke's over! You're dead! Ang gulo nila kalaban. Scanning ahead. Ay, gago, galing. Found them. Last player standing. Sige. Spike planted. Flawless. Sayang, sasamahan ko dapat yung tatlo dun. Yung dalawa dun. Last round in the half. Ayun nyo ba yun? Use everything. Kaya nga ako, Building. kaya nga. Holding down the fort. Sayang yung foundation dun. Smoke ba siya sa mid? Ano yan? Andyan ako. Pwede kayo mag-view. Pag nag-push yun, sabihin nyo sa akin. May recon ako for B-main. B ka nga, Prince. B ka. Tapos tago ka sa smoke. O sakali. I have your Sabihin mo back. kung doon sila. You want to play? Let's play. Ayun na, sige. Dito Prince, sila. tago ka lang sa smoke. Kung sinira na yung wall, sabihin mo ako. Dito sila. Sige. Sige. Tago ka lang sa smoke. Tago lang kayo sa smoke. Okay na, ayun na. Kuha ko na Amin, Reggie. Sige. Kunin ko? Ito, I'm meron. watching here. Meron, no? Ayun, no? Yan. Durugin mo. Patay mo na. Dalawa tiles. Ay, sorry. Isang tiles pala. Sorry. Isa lang pala. Fake. Napatay ko. Papasak na ba? Bina. Patay mo yan. Sight. Still in sight. Spike Pupunta planted. ako. One Tight, enemy tight, May remaining. flash ako, may flash ako. Ayun, stairs, gago. Flash in. Stealing sight. Flash. Tibag mo, Prince, ha? Tibag mo nga. Tibag mo. Tangin na bading. Mahina. Hindi. What you really expect? Ikaw dapat. Cover going out. Ayoko, bot prag ako. Wala akong karapatan. Hindi. Mas maganda yun. Switching sides. Mas may aura yun. Isipin mo kung bot frag If ka, you're not a tapos good shot Basta today, GG don't easy. worry. There are Isipin mo other yun. ways to be useful. mental warfare na yun. Tinawag ka ba ng Mag-all ako. Okay, Id. Okay, yun na. Pwede. Huwag tayo mag-aim, may Phoenix setup ate dyan. Huwag tayo eh. Mag-shot tayo. Phoenix. Mag-shot tayo. Gago, babae daw, Shires. Gago, babae daw. Gago, minute ko na. Taro na. Kainin mo daw, pepe niya, pre. Ano mo yun? Kakain ka ng maasim. Same kami. Shadows traveling. Gago. I'm Si watching girl, here. girl din ako, gago. Spike down mid. Gago, dalawa pala. I have the spike. Shorty, what the Our hell? spike is Last player Putang standing. ina, gago. Spike down mid. Flawless. we are strong because we are together. Uy, ayusin nyo na nga. Bakit tao, tangin na. Ginagaling ko naman eh. Ito pa yung nagsimula pa nung nag-touchdown sa all chat. Ang ina naman. Gago kasi, tangina. Booking ina. Ang inang gabi ito. Uy, gago yung minus. Tangin na, sawa na ako sa plant. Let us hunt. Sawa na ako dito, puta. Revealing area. Bilis naman nun, tangina. Tara, rush mo eh. Walang smoke. Legit, kailangan nyo lang i-duel lang. Reloading. Walang smoke. Reloading. Barrier Bobo ka. for you. Plant. Uy, gago, dalawa na lang. Chill, dalawa na lang. Gago, sige. Chill lang kayo. Sama-sama. Weapon Sige, ako bahala. Reloading. Oy, girl. Ano kasi nangyayari? Booking yun. Walang smoke yung link. Shadows traveling. May pistol do bago. Ayun. City. Dalawa ata. Ako bahala. Sige. Ayun, gago, yan Out, na. Bumatay ka na. dalawa. Wag ka mamatay. Gago legit. Dalawa na.
bahala. 52, 52. Patay mo, Ikaw patay mo, muna, patay ikaw mo, muna. patay mo. Ay, gago, pakita ka muna. Ouch! One enemy remaining. Last 52 yan, 52 yan, pre. Patay mo, patay mo. Luna yan, pre, luna yan. Patay mo. Gago. Patay mo. Patay mo. Naku po. Ay, Oh, okay. Ganun gusto ko. Yun, Girl boobs. the moves though. Look your enemy in the eye. Hindi ko It helps matasoin. with Ayan na. accuracy. Para tayo nanalo dun. Tangkina daw. Gulat din ako eh, gago. Tara, B ulit. Oh, bidaw. Dash na ako dito. After Sige, pause. Sige, That's sige. our data. Hindi ko na para sa site. Adi yan. Hindi ko sa site na. Recall mo. Gago, di Oh, na. ready ako. Cutting Up, their up, dash. Pinas ko na. Pinatay ko, isa-isa. Wala nang kalaban. Spike down B. Wall raised. Bungi yung wall mo, gago. My ultimate is Take flight. Enemy mark. Wait lang, bungi. Huwag barilin, gago. Shot dart. Tumultong ka. Last player standing. Sayang. Bro, Panalo mo. nasa lane Joke's lane. over. You're dead. Lalong humirap. One enemy remaining. Easy. Mahil ka pa. Ah, Sayang. sorry, akin na. TNT. Ente. Okay. Gago ako, hindi nakabang ako. Gago wala kang nagbabantay ng main Yeah, put. Ina. Yun nga eh. All good lang. Enemies close. Eyes up. Baliktad yung headphones ko, gago. Gago, ginagalingan na ng Phoenix, tangina. Gago kayo eh. Ay, putang ina ko nga, no, gago. Oo nga, putang ina. Tatlo lang kills niya kanina, putang ina. Oo, gago, tatlo lang. Oh, gago, 3 lang yun kanina. Ay, nakakainis. Trinash to. Ikaw na yung... Hindi ko alam gagalingan niya. Akala ko hanggang ganyan lang yun eh. Oh, game. Itang ina, Peter yung gago. Sorry. Talo. Last Ay, player takinang standing. Flawless. Grabe. Trinash to yung kasi yung Phoenix. Gago, ano? Sino ba to? They're Yeah, just bad. Hindi ako malasa atin si Rezi, di ba? Uy, galingan mo na, gago. Gigil na si Phoenix. Crazy work. Ako pa yung sinisa mo. Gagamatin mo na kami, gago.